hay una sudestada, parece. Está fresco, 15 grados. Así que hoy pescar medio imposible. Y si no nos mojamos ahora, me parece que... ¡Esa! Bueno, como les decía, hoy pescar medio imposible. Gracias a Ramiro, que nos fue a buscar a la terminal. Se portó de maravilla. Aquí estamos con la patrona. Saludos. Para Charcónimo. ¡No! Ya. Así que bueno, miren cómo está el agua. Hermoso Mar del Plata. Hermoso. Ya. Bueno, seguiremos paseando en este primer día en Mar del Plata. Abrazo para todos, seguimos recorriendo Mar del Plata. Ya lo vemos, calle de pescadores. Hermoso como siempre. Por ahora playas vacías con este frío, 15 grados. Espero que se me escuche. Y si no se me escucha, pongo música. Ah, les dije, sigo con la patrona. Hasta luego. Ahí va. ¿Ah? Bueno, muchachos, acá los sí lo conozco, Julián Caro. Les mando un abrazo enorme, como esto. Nos estaremos viendo en otro video. No me equivoco, cerca de las 7:30 de la mañana. Ya estamos en el muelle de pescadores de Mar del Plata para Charcónimo. Intentaremos ver primero si nos dejan pasar a la parte pública para pescar. Y si no nos dejan, iremos para otro lado. Así que, bueno, hermoso Mar del Plata como siempre. Y nos veremos en un ratito a ver qué pasa. Luego, bueno, no se puede pescar en el muelle de pescadores. Está prohibido para pescadores no socios del lugar. Así que nos estaremos yendo para el lado de los molinos a ver qué pasa. Abrazo para todos. Estamos, no sé si se ve allá en el fondo los molinos y la playa Alfonsina Storni atrás mío ahora. Vamos a ver qué pasa. En el muelle de pescadores, como dije antes, no se puede, así que bueno, primer tiro, caña y remontaje. Así que veremos qué pasa. Acá seguimos. Ahí tienen. Espectacular. La pesca nula por ahora. Intentaremos más tarde. Veremos qué pasa. Pero no importa que no haya pesca. Lo importante es estar acá, descansando la mente, mirando un hermoso paisaje y viendo si se pesca. Abrazo. Gente, esta pesca no tuvo resultados. Sí tuvo resultados. Que la pasé bien igual. Y eso es lo importante. Nos veremos la próxima en otro point. Nos vemos. Saludos de Charcónimo.